Non esiste di fatto una degradazione biologica per materiali che non esistono in natura e che sono derivazione del petrolio, sottoprodotti di petrolio. Esiste una degradazione biologica per quei sacchetti che derivano dal mais e che quindi hanno un'origine all'interno dei fatti naturali. Υπάρχουν εναλλακτικά πλαστικά που βιοαπικοδομούνται? I primi anni 90, i primi studi importanti, diciamo, quindi ormai sono già 15 anni che si va avanti sullo studio dei polimeri biodegradabili. I polimeri biodegradabili possono essere, diciamo, di due tipi, cioè estratti da biomassa, per cui potrebbero essere l'amido o la cellulosa. Questi, diciamo, sono polimeri biodegradabili cosiddetti da fonti rinnovabili, cioè sono polimeri, diciamo, naturali. Diciamo che l'Italia da questo punto di vista è all'avanguardia. Esiste un'azienda, la Novamont, con sede a Novara, che come tutte le grandi aziende ha stabilimenti in tutta Italia, e il Mater V in modo specifico viene prodotto nello stabilimento di Terni. L'amido esiste in natura sotto forma di molecole cosiddette lineari e si chiama amilosio. Può avere invece una forma, diciamo, di struttura ramificata, e in questo caso si parla di amilopectina. Quindi sviluppare una tecnologia che mi riesca a portare un sacchetto meccanicamente solido e comunque resistente all'acqua fa sì che, e comunque poi diciamo così, biodegradabili in tempi compatibili con i tempi del compostaggio, direi che è un risultato di per sé eccezionale, insomma, ecco. Si può facilmente notare che praticamente l'80% lo otteniamo in soli 20 giorni, che come dicevo prima è un tempo tecnicamente compatibile per ottenere un ottimo compost. Actuellement, on peut trouver des sacs biodégradables compostables à base d'amidon de maïs ou d'autres matières végétales. On peut trouver des sacs pour les déchets de jardin ou pour les déchets organiques de la cuisine. Ils sont chers et peu utilisés. Speriamo, quindi questo è un auspicio, dovremmo trovarci nel giro di qualche anno, spero pochi, con dei prodotti da compostaggio nell'imballaggio. Σήμερα στην Ευρώπη δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στην ανακύκλωση πολλών υλικών. Με ποιο τρόπο γίνεται η διαχείριση των σκουπιδιών σε κάθε χώρα και σε τι βαθμό εφαρμόζονται τα προγράμματα ανακύκλωσης? Σε ευρωπαϊκό και εθνικό επίπεδο, η πλαστική σακούλα που χρησιμοποιούμε στα ψώνια μας αντιμετωπίζεται ως απόβλητο της συσκευασίας. Με αυτή την έννοια υπάρχει η Ευρωπαϊκή Οδηγία 62 του 1994. Σε εθνικό επίπεδο υπάρχει ο νόμος 2939 που υποχρεώνει να συγκεντρώνονται, να ανακτώνται δηλαδή τα απόβλητα της συσκευασίας και να οδηγούνται σε επεξεργασία, επαναχρησιμοποίηση, ανακύκλωση κλπ. Με στόχο μέχρι το 2006 για την Ελλάδα να ανακυκλώνεται συνολικά το 25 με 45% των αποβλήτων συσκευασίας και κατ' ελάχιστον 15% ανά υλικό. Συσκευασίες, πλαστικά, χαρτιά, μέταλλα κλπ. Έτσι λοιπόν η χώρα μας είναι υποχρεωμένη να εφαρμόσει τις διατάξεις όλες αυτού του νόμου. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχουν εφαρμοστεί όλες, αλλά αρκετές ήδη εφαρμόζονται με τη βοήθεια των εναλλακτικών συστημάτων διαχείρισης αποβλήτων. Το πρώτο σύστημα που έγινε είναι η Ελληνική Εταιρεία Ανάκτησης Ανακύκλωσης, το οποίο σύστημα αντιμετωπίζει όλα τα υλικά συσκευασίας. Ο σύνδεσμος έχει αναπτύξει σήμερα 2.400 κάδους, κυρίως στη μείζωνα Θεσσαλονίκη. Η κάδοι αυτή είναι για χαρτί, γυαλί, αλουμίνιο και πλαστικό. Τα υλικά αυτά συλλέγονται με ειδικά απορριμματοφόρα και οδηγούνται στο ΚΔΑΙ, στους σταγαράτες, όπου γίνεται εκεί η διαλογή, πακετάρονται και πουλούνται σε δημοπρασία για να πάρει και ο χρήστης κάποια λεφτά να καλύψει ένα μέρος των εξόδων. Συλλέγουμε τα σκουπίδια από τα διάφορα νοικοκυριά μέσα σε πλαστικές σακούλες. Έρχονται εδώ πέρα στο χώρο μας, στο χιτά, τα γαράδων. Αφότου μαζευτεί ένας ικανοποιητικός αριθμός, όγκος, αρχίζουμε και τα σκεπάζουμε με χώμα και έπειτα κάνουμε την ανάπλαση, τη λεγόμενη ανάπλαση. Στη συνέχεια γίνεται η αποσύνθεση των οργανικών υλικών
από το οποίο παίρνουμε το λεγόμενο βιοαέριο, το οποίο το χρησιμοποιούμε για την παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας. Στους επόμενους μήνες πρόκειται να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες για τη δημιουργία αυτού του εργοστασίου, το οποίο θα είναι μηχανικής διαλογής, αλλά από εκεί και μετά θα έχουμε δύο κατευθύνσεις των απορριμμάτων. Το ένα είναι το οργανικό κλάσμα, το οποίο θα πάει σε αναερόβια σύψη και αναερόβια στη συνέχεια επεξεργασία, με παραγωγή ενός βελτιωτικού και όχι ακριβώς κόμπος. Και το άλλο είναι το RDF, το οποίο περιέχει μέσα μικρά κομμάτια από νάιλον, από χαρτί, από ξύλο και λίγη οργανική ύλη. Αυτό το RDF λοιπόν πρέπει να αξιοποιηθεί. Είναι κρίμα να πηγαίνει να θάβεται στο χιτά, γιατί αν αξιοποιηθεί ενεργειακά, το πολύ το 20% θα μείνει από αυτό, από πλευράς βάρους και όγκου. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι έτσι αν το πας στο χιτά, θα κερδίσεις πενταπλάσιο χρόνο ζωής στο χιτά. Από την άλλη παράγεις ενέργεια. Και η ενέργεια είναι δύο είδων. Είναι το ηλεκτρικό ρεύμα και η τηλεθέρμανση. Τώρα μπαίνουν τα πράγματα στη σωστή βάση στην Ελλάδα και πιστεύω ότι σε περίπου 10 χρόνια θα είμαστε σε καλή μοίρα εν σχέση με πολλές άλλες χώρες του κόσμου. İnsanların üretim ve tüketim aşamasında oluşturdukları atıkların toplanması, depolanması ve elimine edilmesi sorunudur. Oluşan atıkların bir bölümünü de naylonlar oluşturmaktadır. Naylonların elimine edilmesi diğer organik atıklara göre daha sorunlu olmaktadır. Yöntem olarak elimine edilme yönüyle bunların enerji elde edilmesi yönüyle yakılması veyahut da hijyenik arazi dolgularında biriktirilmesidir. Ancak ülkemizde vahşi depolama şeklinde atıkların biriktirilmesi yaygın olduğu için naylon atıklar oldukça önemli peyzaj kirlenmelerine neden olmaktadır. Bununla ilgili olan çevre bilinci her geçen gün daha çok artmakta. Dolayısıyla eski hükümetlerde bildiğiniz gibi Çevre Bakanlığı yoktu. Son zamanlarda bu türden problemler arttığında çevre kirliliklerine yol açan maddelerin kullanımının artmasına bağlı olarak çevreyi koruma amaçlı Çevre Bakanlıkları oluşturuldu. Nitekim ambalajlarla ilgili şunu söyleyebiliriz. 94'de 62 EC sayılı ambalaj direktifi doğrultusunda yeni bir yönetmelik hazırlığı içerisine girmiştir bakanlığımız. Ambalaj atıklarının kaynağından ayrı toplanması esasına dayanan ambalaj ve ambalaj atıklarının kontrolü yönetmeliği Çevre Bakanlığımızca çıkarılmıştır. 2004 yılında çıkan yönetmeliğin uygulamasını İzmir ilinde uygulamasına başlamak üzere proje bölgelerinde eğitim çalışmaları yapıldı. Yani proje bölgesindeki tüm okullarda hem ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin eğitilmesi hem de ambalaj atıkların geri kazanılacağı bölgedeki vatandaşların eğitimi üzerine konuyla ilgili broşürler tek tek kapılar çalınmak suretiyle dağıtıldı. Çevre Koruma Vakfı olarak katı atık geri dönüşüm konteynerleri yaptırarak başta öğrenciler olmak üzere halkın bilinçlenmesi ve geri dönüşüm sağlanarak tekrar değerlendirilmesi için okullara ve belediyelere dağıtmaktayız. Bu yönetmenin ilk uygulandığı illerden birisi İzmir'dir. Şu anda 130.000 konutta poşet dahil tüm ambalaj atıklarının geri kazanımı söz konusudur.